Penalty advantage! Penalty advantage! Penalty advantage! Rwythwr, wylpes is yna. Cyfle wrth ymosod gan Gaerdydd yn ochr gamu yn hyfryd ma, Jac Davies. Dal y tackle on displays mwyn ôl yn y game yma. Ac o ran y chwarae yna, y bel allan o'r dwylo, ydych chi'n hapus o beth chi wedi weld yn yr ail hanner hyd yma? Bydda yn os ni'n sgorio fan hyn. Ia. On the right! Siwn gyda gei basoi. Ond y torri nôl tu fewn. Yn wych ma Jac Davies. Wait, Jack. Ar yna brif yn cael ei bod pont y bryd. Wedi thanau lawr a Caerdydd. Gallu mynd yr holl ffordd ydy'r ail reng. Sean Moore, Metin Etten yn brin nôl i Jamie Hill. Mas y hi i Rhys Harris. Harris. Glant yr eilydd yn mynd, Jay Smith. Look at the spin! Jeez, Jack! All on side. Yn rugby Cymru yn yr oedran yma, y gicna trwodd, gan Jac Davies, cefnwr glantaf.